Urbs Roma in ripatiberis flumini sitast, viginti milia passum amari. Hoc loco flumen facile transitur, et colles propinqui bene buniri possunt. Moenia Romana antiqua septem colles sive montes complectuntur. Roma conditast anno septingentis quinquaginta tres ante Christum natum. In Monte Capitolino, qui praeceteris sacer habetur, multa sunt aedificia sacra, quorum clarissimus templum Iovis optimi maximi. Ea Capitolii pars, quae spectatas septentriones, ardo atque muris firmis munita, arx dicitur. In summa arce templum Iunonis moneta essitust, in quo numis e metallis pretiosis efficiuntur, atque imaginibus imprimuntur. In infimo Capitolio est tabularium, id est amplum aedificium in quo tabulae et literae publicae servantur. Infra Capitolinum Palatinumque colem forum Romanum, in ea vale olim magna palus erat, quae tum demum sicatast cum aqua paludis in flumen deducretur per cloacam subterraneam, quae appellatur cloaca maxima. Magnus numerus hominum quotidie convenit in forum Romanum, locum urbis celeberrimum, qui multis aedificiis publicis et sacris cingitur. Haec est Basilica Aemilia, quae cum Basilica Iulia aedificium publicum amplissimum est. Basilicae fororum potiorem locum occupabant quam alia aedificia. Basilica est aedificium publicum in quo et alia multa negotia acuntur et ius inter cives dicitur. Deinde Christiani formam basilicarum usis sunt ut spatium religiosum ad sacram liturgiam celebrandum. Poste acum imperium Christianum factu esse, vocabulum etiam usus est ad magnas ecclesias referendum. Itaque hodie ipsum vocabulum usus in rebus religiosis et architecturae. Iuxta Basilicam Aemiliam, in ea fori parte quae dicitur comitium, locatast curia. Id est aedificium quo senatus Romanus convenire solit. Senatus constat excescentis senatoribus, civibus nobilissimis qui ante Caesaris aetatem summam potestatem in re publica Romana tenebant. Ante comitium st locus superior ex quo oratores verba faciunt ad populum. Rostra nomen est huius loci, quia rostris navium captarum ornatur. Rostrum enim vocantur eae hastae ferreae quae e prora navis longae eminent, velut rostrum avis. Multi oratores illustres in rostra scenderunt ut orationes ad populum haberent. Ex aedibus sacris fori Romani minima quidem sed veterrimast, aedes Ianii, illa aedes duas Januas vel portas habet, quae tum demum clauduntur cum per totum imperium populi Romani, terra marique pax factast. Id quod per septingentos annos inter Romulum et Augustum vistantum venit, Augustus Vero cum ad actium promunturium Epiri, classem Marci Antonii vicisset, Janum tertium Claudii iusit. In contraria fori partes taedes vestae antiquissima, quae formam habet rotundam. Vestas dea foci rerumque domesticarum, in cuius aede ignis aeternus ardet. Sex virgines vestales ex filiabus Romanorum illustrium, electae diligenter curant ne ignis vestae umquam extinguatur, nanque ignis ille semper ardens, Romam urbem aeternam esse significat. Iuxta aedem vesta est regia, domus pontificis maximi in qua olim reges Romani habitavis sedicuntur. Pontifex maximus est summus sacerdos, qui ceteris omnibus sacerdotibus Romanis praefectus est. Sacerdotum negotium est sacrificia facere atque res divinas curare.
ante regiamst templum Gaio Iulio Caesarii consecratum quod templum divi Iulii appellatur. Caesarenim ut plerique princeps Romani post mortem in deorum numero habetur et divus vocatur. Templum divi Iulii ab Augusto aedificatumst, eo ipso loco ubi corpus Caesaris acivibus lugentibus crematum erat. Ab utraque parte Basilicae Iuliae magnae desitast, ad extra sub clivo Capitolino aede Saturni, a sinistra aedes Castoris et Pollucis. Aede Saturnis taerarium populi Romani, ides locus ubi pecunia publica deponitur axervatur. Hoc templum antiquissimum senatus populusque Romanus incendio consumptum restituit. Aedes Castoris consecratas diis Castori et Polluci, iovis filiis Geminis qui saepius Romanis in proiliis auxilio venerunt. Inter hanc aedem et templum divi Iulii, senatus populusque Romanus post proilium ad actium factum Augusto Victorii arcum marmorium aedificavit. Infra Capitolium iuxta tabularium sunt aedes Concordiae et divi Vespasianii. Aedes Concordiae antiqua eo tempore aedificata esse dicitur, cum post longam discordiam quae populum Romanum divisserat in duas factiones inter se inimichissimas, patricios et plebeios, tandem concordiam omnium civim restitutast. Prope aedem concordia est carcer, cuius pars subterranea tenebris et odore foidatque terribilis Tulliano appellatur. Aedes divi Vespasiani a filiis Tito et Domitiano aedificata, a Domitiano patrii mortuo dedicata est. Iuxta aedem divi Vespasiani est porticus duodecim diis de abus consecrata, quorum simulacra aurata in porticu stant. Fortasse vos prae contamini commodos scitur, ut hic locus siqui debatur, si nulla edificia restat ex illa urbe praeter fundationes et non nulla columna. Hae reliquiae nos adiuvant ad magnitudinem aedificii videndum, praeteria paucia edifici illius temporis servantur, et imagines aedificiorum in antiquis nummis. Maximi momenti autem libri vitruvii sunt, sed ea in alio tempore videbimus. Romae multe edificii publici erant. Hodie percurrimus eos quod locum urbis celeberrimum cingebant. Si alia genera edificiorum videre voletis, ut haec, dorsum scribite. Gratias maximas vobis ago, et valete.